noswyl Nadolig, a'r lleiad yn goleuo'r eira o gwmpas y tŷ, gwasgodd Mari ei thrwyn yn erbyn y ffenest ac edrych allan. Bod yna hosan Nadolig liwgar yn hongian ar bwys y tân ac arogl mince pies cynnes yn dod o gegin fach, a sŵn chwerthin ei mam a'i thad yn llenwi'r tŷ. Roedd rhywbeth yn poeni Mari. Syllodd Mari drwy'r ffenest unwaith eto ar y tŷ drws nesaf. Roedd hwnnw di rhyfedd iawn, gyda waliau gam, a tho wemil wamal, a ffenestri willy-nilly ar hyd ei wyneb i gyd. Ond yn fwy rhyfedd na'r tŷ oedd y person oedd yn byw yno. Roedd gan Mrs Cloch wyneb oedd yn edrych mor hen a'r lleiad. Gwen lydan a gwallt gwyn sidanaidd wedi ei glymu mewn cwlwm ar ei phen. Ond y peth rhyfeddaf oedd fod Mari wedi byw drws nesaf iddi drwy ei hoes, ond oedd hi erioed wedi gweld unrhyw yn galw i weld Mrs Cloch. Meddyliodd Mari sut y byddai hi'n teimlo heb ffrind na theulu, yn enwedig adeg yn Nadolig, a suddodd ei chalon ychydig. Aroglodd Mari'r mince pies unwaith eto, cyn i syniad ddechrau ffurfio yn ei phen. Mam, medda hi, gan wenu.